Shangshalo 19 Amtole Gulagati ADC Constituency ni Khobjak Nobochandra Kami SB ring no khola amsayo sikla chalairang no thungmungo bahai ke te bobuskango tlangi thangi mano o naharmung khobai kobuni juda juda jungjal tongmorang no thangi naikha katal EM Suhel Deborma logi thangi manjakha MDC Uma Shankar Deborma no khobai kobuni ro kok tomo thumrang no kok sangna thantani EM Suhel Deborma saka tabungni jorawo kami amsayo tongoi tongnai sikla rok hambya mani chawai feklai tonglayo borno kasunani bagai borno thungmungo bahai ke tubunani chai tongnai hini saka Hambai dongo TV no tinimo Amarendra Nogorni Nobochandra Chaudhary para SB School sing tini ari logi tongo EM Youth and Sport Affairs ni Suhel Deborma te Youth ni GS Suhel Deborma tongo sini Pramod ni Secretary Koloi te kabangma logi tongo sini Youth ni sing tini actually am joy phainai o school no sangnanen phaika Oroni obijug mangkha je o school kaham latrine kroi tei kono byabostha kroi tei mat je thangmani o panthor thangnani jugaya abo phainai kubui no o amtani bororok je obijug khlaimani kaisa pano tam hnai bono tatalya jotono kubui omo school simikya actually school tongmani tamo edisi nai habang nai felni tamo hasta habang nai bini jotono mohai condition sarani asa ko ya hapano sengor nayo tabu school lo kunung to nugun to khana sengbai logi naija latin khlai bishas khlai latin te tini subida mannai goro boundary wall krini bagai bezal omorok nukjakha engke omono seng immediately hasta habang te ekaba seng DM level te moni sing tam na bono develop immediate bajan bagai sing kone komnai sing sabono edisi hapang ni yago rei o school sing yago ya sing to edisi hapang o tongphono sing omo khlaime ya stator sing mathanai han bagai tini nainai belai khampa sini amjani borok rok ke poriman ni jaga poriman poribesh kroi thangjangnai poribesh kroi kaham tei ningui school of high porime abo to nini fan rok light rok kan to hasani ko abo sing sa salia borok ni je pulya nangmani abo se grei oma ikeno kabangma sing tini oro phainu phaiman pore omono sing pore khamdanan hnei jangkha salkolma rombai chini amjani chini lukolon kaise palmi tongman tei chini bormona chini MDC kutibang khanaka tei te chini haina chini youth federation chini cha secretary chini borma surat level te chini haina chini diplomata adong chini borma monjebra te chini joto leaders o am saibo jemon ang tabuk sports and youth affairs ni bar jari sakba borong kas kolmung tomani bong am sai ka nokla kham khlai je snam jakthum tade chini am chani siklaro ebo o jorbo kabangma jaga no tabuk drugs bai kubului tongo drugs bai kubului tongmani chung bahai to bono kasunar mani bono bahai engage khlai abo to society aba chi kamna to kubului ka responsibility o jorbo chung tabo bono thunok la ta si na kai chung tam tam khlai man o am sayo am sayo ni bono ma har mo ma chi ora phai dai ya dai chung hinango chung o thunok no bahai chung update khlai eba chini sports hamna ki tongnai chini youth song na sing nai se nai obaron sing discuss nai dai in thai saita na kabang ma school of coaching dal tong ma sing update khai na state chini de education department bar jati tongnai dai in the through the singbon ma ke update khai ma obaron bo sing basing apnai dai sports ni ang sports kai se bar jama jati an bo ki bang a unai te state ni je sports ni je bar jati tongnai
bini bakaktibo chung bono oro o tungnoklan bai sebriman abo bo ang sai toknai yang makan chung bus kang area truk truk lai chutok kami am sai chung jalo thang leadership thang chair lai to Kena hambai dongo channel no tam hala sini oro sini borom ganang rural development sport and youth affairs borom ganang social development edi sini tt edi sini tai sini oro nino candidate NDC only tani sini koi romani bisim tu sini school no romani sing pai to mataka tangi wala sini school belai ke mat boroni je nani noklara hamia esabai dong tai mid day meal chalron thaka ke chanan thaka ke tare no tuini bagi onek osubida sedan api ro school ni bagi poribesh kari tai boni boundary kari ni byapare onek kichu problem senior school ni bung ke Navachandra Chaudhary para SB school okay no go elakam village ni bung tam kalang sini village ni bung ke Amrannagar ADC village Jongpujola andar playo ngetai sungno borok sini EM song MLA tai joto mothani manjab khani adong song sungno kha অনেক ন sungno thai kalam thaka ঠিক আছে sung mo jehetu senior basic sini ke Horidel Deborma oroni no kaisa gausabani dikra mothani samung khai tongnai advisor committee ni chairman hisab